D'Schüler aus dem Escher Jongelycée haten an der leschter Zäit d'Méiglechkeet u verschidden Eventer deelzehuelen, esou zum Beispill d'Mathesolympiad, den Daycare oder d'Schachturnéier, wou mir Iech elo e klengen Auszuch weise wäerten. Wärend dem ganze Schouljoer gëtt a verschiddene Schoule Schach gespillt. Héichpunkt ass all Kéiers dat grousst Turnéier, wou bis zu 80 oder méi Schüler aus deene verschiddene Lycéeën géinteneen untrieden. Den Organisateur Jean-Paul Goerens aus dem LGE mécht e klenge Bilan wéi et an deene leschte Joren fir eis Schoul ausgesinn huet. Bei den aneren Turnéiere si mer och ëmmer, also ëmmer déi éischt gewiescht, bal ëmmer. An d'lescht Joer si mer awer ëmmer déi zweet gewiescht. Do war bal ëmmer den Atheneum op der éischter Plaz. Eng Kéier war d'Europaschoul op der éischter Plaz a mär waren ëmmer déi zweet d'lescht Joer. Déi Jore virdru ware mer bal ëmmer déi éischt. An dëst Joer war war elo een Turnéier, dat war viru Chrëschtdag do an der virun der Vakanz zu Dikerech. Do si mer och déi éischt ginn an haut musse mer kucken. Wéi gesinn d'Chancë bis elo aus? Jo, mir hunn, ech géif soen, e bësse besser Chancen dës Kéier wéi den Atheneum, mee dat wëllt net soen, datt net déi lescht Ronn nach eppes geschitt an da si mer déi Zweet herno erëm, ne? Dat ka virkommen. Du muss oppassen, also du däerfs an sech wanns du mam Déngen spills nun eng Kéier eng Figur beréieren a mat där weiderspillen, mee dat ass awer egal. Gespillt gëtt ëmmer nom Schwäizer System. Et gi 7 Ronnen vun all Kéiers 20 Minutte gespillt a gewäert gëtt déi bescht Ekipp, dat heescht déi 4 bescht Schüler aus dem selwechte Lycée. An et geet awer och nach ëm déi bescht Eenzelplazéierung. Bal all Lycée aus dem Land kann eng Ekipp op esou en Turnéier schécken. Vum Dirk Haas aus dem Spos vum Lycée Technique Esch wollte mer wëssen, wéi populär de Schach haut bei deene Jonken nach ass. De Schach ass ass eppes, wat elo vläit par rapport zu enger Playstation oder zu enger Xbox Schwieregkeeten huet sech duerchzesetzen. Kann een natierlech och soen, datt Fussball oder all déi aner Sportaarte méi interessant oder méi spaasseg eriwwerkomme wéi de Schach. Et sinn elo e puer Schüler hei an et sinn der och ëmmer méi, déi kommen. Zum Beispill um Schoulfest sinn immens vill Schüler, déi matmaachen. Mee am Allgemengen ass dat awer eng Disziplin, déi elo net dee grousse Succès huet. Bah, mäi Papp huet mer et deemools bäibruecht, wou ech nach méi jonk war, ech mengen do hat ech 8, 9 Joer, an säitdeem sinn ech wierklech faszinéiert vun deem Spill. Wat faszinéiert dech dann dorunner? Ma et ass net nëmmen esou, datt een een Zuch muss denken, mee et muss ee wierklech esou iwwerleeë schonn dobäi, wéi een Zuch kéint de Géigner dorobber spillen, wat ee selwer gespillt huet. Dat heescht, et muss een op d'mannst 3, 4 Tier ëmmer am Viraus wëssen, wat kéint geschéien. An dat fannen ech einfach interessant, well een net nëmmen op eppes muss konzentréieren, mee op alles. Zwee Schüler aus dem Lycée Vauban fannen, dass esou en Turnéier nach méi brénge kann, wéi just de Spaass um Spill. Ben moi c'est surtout ramener un un trophée pour l'école et voilà et pour le plaisir personnel, pour affronter des autres joueurs que ceux dans le club à l'école. Puis faire peut-être des rencontres, de nouveaux amis. Voilà. Wéi huet iwwerhaapt ugefaangen, dass de Schach spills? Ma mäin Papp ass dräimol Landesmeeschter hei a Lëtzebuerg an säit klengem un ginn ech mat em un Turnéieren an dat huet mech faszinéiert. A wat motivéiert dech da beim Schachspillen? Oh einfach déi Rou an et léiert ee vill dobäi. Et léiert een och vläicht nei Kollege beim Spillen oder et ass wierklech faszinéierend esou eppes ze kucken. Wéi gesitt Dir Är Chancen hei an deem Turnéier? Jo, also mir hunn eng gutt Ekipp, fannen ech. Voilà, mee natierlech elo par rapport zu enger LGE-Ekipp, mengen ech, stinn d'Chancen elo net esou grouss. Fir ze gewannen, sinn d'Chancen elo net gutt, mee fir fir virhinner ze kommen, si se gutt. Wéi ass et bis elo gaang? Bah, den éischte Match hat ech leider verluer, do hat ech, war ech e bëssen dekonzentréiert. Mee säitdeem 3 Partië elo mëttlerweil gewonnen, also ech denken et leeft awer schonn zimmlech gutt. Wat d'Ekippen ugeet, huet dem Jean-Paul säi Pronostic sech als richteg erwisen an den LGE geet als Gewënner vun dësem Turnéier ervir. Fir déi éischt Eenzelplazéierung sollt et awer nach eemol spannend ginn. De Pit Reiff aus dem Athenée an den Tom Schuster aus dem LGE haten allen zwee 6,5 Punkten um Schluss. Do huet da missen e leschten a spannende Match de Gewënner ermëttelen. Hei gouf d'Auer op all Kéiers 5 Minutten pro Spiller gestallt. Um Enn war et dann de Pit aus dem Athenée, deen déi Eenzelcoupe mat heem geholl huet. De Pit krut och nach en Ex-LGE-Schüler a Schachspiller virun de Mikro. De Jurika hat säi leschten Turnéier och hei an der Schoul gespillt. A wann s de dann hei esou nokucks, wéi fënns de dann, ass den Niveau iwwerhaapt elo hei an der Hal? Also ech fannen, wat emol ganz positiv ass, déi Zäit wou ech gespillt hunn, waren et eng 38 bis 40 Schüler, elo sinn et der ronn duebel esou vill an ech fannen dat ass eng positiv Entwécklung. A wéi géifs du dann d'Leit motivéieren fir Schach ze spillen? Also ech mengen et brauch ee vill Zäit, et brauch een eng gewësse Motivatioun an jo wann ee frou ass den Duell eent géint eent, well Schach ass eent géint eent. An ech mengen, et ass e flott Spill, et léiert een ëmmer bäi an et ass ëmmer eppes Neits an all Partie ass eppes aneschtes. Um Schluss also e gelongenen Turnéier mat ville Participanten aus 15 verschiddene Lycéeën. D'Präisser goufe vun den Amis du LG, der Amicale vum Escher Kolléisch, der Association des Parents du LG a vun der Famill Schröll gestëft.